Bricfeasta saghas difriúil i bPáras inniu. Ag suí lasmuigh agus ag ithe rud éigint a bhí ceannaithe againn ag pâtisserie. Díreach ansan, dul trasna, yeah. An-deas. Tá sé níos saoire agus rogha níos leithne ann, nach bhfuil? Táimid ag an Palais Royal, nó an Louvre, iarsmalann an Louvre. Gach rud go hálainn, gach treo! Lá 2! So táimid ag dul go dtí Caisleán Versailles agus fuaireamar amach go bhfuil traein ann agus níl sé daor in aon chor. Tá sé timpeall 3 euro so yay! Ag tnúth leis. An raibh tusa ann cheana féin a Chriostóir? No, ní raibh riamh in Versailles. Ooh, chéad uair. Agus mise. Is suimiúil go bhfuil an méid sin foirgneamh agus b'fhéidir tithe thimpeall anseo like do cheap mé gur gur áit saghas iargúlta a bheas i gceist agus Bhí sé. an-chuid yeah bhí sé iargúlta ag an am ach cheap mé go raibh sé fós iargúlta. Seans nach bhfuil ach 40 nóiméad againn istigh anseo mar yeah. Seans gur féidir cuid mhaith den chaisleán a fheiceáil. Táimid anois i nDeisceart na cathrach agus an-chuid bialanna anseo. Lá 3 agus tá aonach anseo inniu. Ana-shuimiúil. In aice leis an óstán. So inniu, seo 2 bhliain óna fuaireamar pósta. Agus sé lá na scuaine freisin. Bhíomar i scuaine go dtí Notre Dame agus ansan scuaine eile go dtí an Túr Eiffel. Níl sé ró-mhór. So bhí sé sin saghas inár liosta ón dtús, dul suas an Túr Eiffel. An dóigh leatsa gur fiú é an €25? Tá sé costasach go leor. Tá sé an-chostasach, yeah, ach is breá liom an radharc, cinnte. Ní féidir radharc níos fearr den chathair a fháil seachas ón eitleán nó rud mar sin. Cad a cheap tú faoin turas ar iomlán? Bhí sé go maith, thaitin sé go mór liom. Cad é agatsa? Bhí sé go maith, bhí sé go hiontach. So, slán agus go mbeimid beo ag an am so arís an bhliain seo chugainn. Cá bhfios cá bhfuilimid?